Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче асра юлакан самантсем нумай. Вӗсенчен пӗри вӑл ача сачӗ пӗтерни. Кашни шӑпӑрланшӑн ку пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Кӑҫал уявсемпе ӗҫлӗ тӗлпулусем, юлашки шӑнкӑрав, уҫалӑхсен кунӗ, ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗ ҫӗнӗ меслетпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Мероприятисем интернет уҫлӑхӗнче иртеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ача садӗнчен тухакансемшӗн те уяв онлайн мелпе йӗркелерӗҫ. А занятия у нас, честно скажем, высший класс. Дистанци мелӗпе ирттернӗ уяв ахальлинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Кунта та юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑсем калаҫҫӗ. Аслисен пехил сӑмахӗсене те компьютер урлӑ итлерӗҫ ачасем. Пӗр-пӗринчен аякра пулсан та пурне те ҫывӑх уяв ирттерме темле май та пур халӗ. Сӑмахран, 206-мӗш ача садӗнче тӗл пулӑва Zoom платформӑра йӗркеленӗ. Уява Инстаграм аккаунтра тӳрӗ эфирта курма май пулнӑ. Унта 40 ытла ача ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле савӑннӑ. Тӗп хулари садсенче пурӗ 300 ытла уяв иртрӗ. Шупашкарти ача сачӗсенчен кӑҫал 7000 ытла шӑпӑрлан тухать. Кӑҫал манӑн ывӑл ача-пӑча пахчинчен вӗренсе тухать. Паллах ӗнтӗ, кашни ашшӗ-амӑшӗшӗн тата кашни ачашӑн ҫак пулӑм савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах хумхануллӑ самант. Шел пулин те, кӑҫал эпир ҫакӑн пек лару-тӑрура паллӑ уява кӗтсе илетпӗр. Ҫапах та эпир тунсӑхламастпӑр, кашни ашшӗ-амӑшӗ ҫак уява ачан асӗнче хӑварма тӑрӑшать. Ачасемпе пӗрле эпир видеороликсем ҫыртартӑмӑр. Унта тӗрлӗ юрӑ-ташӑсене пуҫтартӑмӑр, саламсене пуҫтартӑмӑр. Ҫак видеоролик, паллах ӗнтӗ, кашни ачан асӗнче упранса юлӗ, кашни ачана савӑнӑҫ кӳрӗ тесе шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.